Come. Very good. Sit. Sit. Stay. Very good. Ito po si Club. Malaki-laki ng kaunti kay habang ako po. Ito si Araw. Magkapareho silang dalawa. Alam mo kambal. At ito po naman si Pampam. Tingnan nyo, kaya pa Pampam. Magtitricks sila, magtitricks. Mga tuta pa po sila. Isang buwan pa lang mahigit, pero magtitricks na po sila. Let's go! Araw pa. Sit. Very good. Good boy. Stay. Stay. Very good. Good boy. Stay. Come. Sit. Stay. Very good. Good boy. Very good. O, isa pa. Baka sabihin natin tsamba. Stay. Come. Very good. Good boy. Stay. Very good. Nag-stay siya. Okay, stay. Come. Very good. Sit. Sit. Stay. Very good. Good boy. O ngayon, susubukan naman natin si Club. Kanina, si Araw yun. So ngayon,